خير البرية نظر إلي، خير البرية نظر إلي. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بنية القبول وتم كل سؤل ومأمول إلى حضرة شفيعنا وحبيبنا رسول صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى ما نوى به سلفنا الصالح، وعلى ما نوى به شيوخنا، إلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين. الداهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم، عن المسلمين والمسلمات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Kata ulama, ini ulama berkata, makanan yang haram atau yang syubhat itu menggelapkan hati. Nah, ini ulama memberikan satu papadah nasihat kepada kita bahwa kita mesti berhati-hati di dalam makanan kita, konsumsi kita, karena apabila kita kada baapik, kada bahati-hati akan makanan ini, apakan lagi sampai kita memasukkan ke dalam batang tubuh kita daripada harta yang haram, makanan yang haram. Maka itu akan menggelapkan hati kita. Jadi, urang nang katuju mamakan nang haram, hatinya itu akan kadap. Dengan gelapnya hati, maka dipaksa atau kada dipaksa, inya koler baibadat. Nah, itu. Manggawi ibadat urusan akhirat, orang nang makanannya kada baapik, dipaksa atau kada dipaksa, inya itu koler manggawi ibadat. Kenapa? Karena hatinya kadap, hatinya gelap. Kalau hati ini sudah gelap, maka untuk menerima kebaikan, menerima kebenaran, itu ngalih. Nah, ini. Nah, ini di antara bahaya kita mamakan nang haram. Jadi mudah-mudahan kita berataan, ya kah, kita, keluarga kita, anak bini kita, kita jaga, kita pelihara, baapik kita, Bu ai. Masalah tentang masalah makanan nang kita pakai atau nang kita minum, jangan sampai nang haram. Semalam bahwa apa nang kita pakai, apa nang kita makan dimasukakan ke awak, dibawa baibadat, itu kada diterima oleh Allah. Nah, jadi tinggal uyuhnya aja kita. Karena kita beribadah ini perlu suci zahir dan batin kita, awak kita bersih. Nah, di antara nang bahaya bahwa nang haram ini duitnya halal, makanannya itu halal, tapi cara membelinya itu kada sesuai syar'i, kada sesuai hukum fikih, maka itu menjadi haram. Mazhab kita Syafi'i, hendaklah kita itu berjual beli itu wajib berakad, jangan kada berakad. Nyatakan mana kita tu baapik sedikit. Kita tahu ilmunya, makanya sebelum beramal itu ilmunya dikaji. Sebelum orang berusaha, sebelum orang handak bedagang, bejualan, ilmunya masalah jual beli dikaji dulu. Itu. Mencari nafkah nang halal itu wajib. Menuntut ilmunya supaya nang digawi ini baik, bujur, halal, sesuai lawan hukum, itu lebih wajib lagi. Jadi misalnya di warung, misalnya kada kita nang bejualan, kada kita nang bejualan, tapi kita beisi anak buah. Nah, anak buah kita nang menjaga di warung tu dipadahi, dilajari. Ini katakanlah bejualan ini ikam maakad dulu. Nang kaya apa caranya? Misalnya urang nukar roti, ya harga roti berapa? Nah, misalnya 2000. Banyunya misalnya 3000, berarti 5000. Nah, kita nang menjual ini ngatakan bedahulu, nah, juallah seadanya ini. Artinya seadanya tu apa? Ya banyu lawan roti ini jual seadanya 5000. Itu halal itu. Bagus banar nih nang bejualan tu alim. Nah, itu. Jadi nang betatukar nih, Bang, nah nggih ulun tukar nih nah, seadanya nih roti lawan banyu 5000, tu halal tu. Nah, kaitu ja. Maumpati urang bahari, baapik, batatukar. Nah, kemudian anak-anak kita jua batatukar tu nah. Baulanja di sekolahan, nukar es, nukar gorengan, nukar pentol. Itu bilanya kada baakad, nah itu pang tadi tu. Sakurang-kurangnya ibarat kada haram jua, subhat. Nah, nang subhat aja jangan, apalagi nang haram masuk ke parut kita. Kaya pentol tu nah, cucuk aja. Cucuk tarus nih, nah, cop, cop, cucuk. Imbah tuntung hanyar ada nang kada baakatan, nah man jar. Pamannya kada tahu jua, 15 kah 10 kah? Ya tahu jua nya. Nah, ini bahaya kaya ini nih. Jadi bahati-hati kita baapik. Nah, orang bahari itu baihtiyat ngarannya, lebih lah baihtiyat baapik. Jangan sembarangan kita. Bilanya sudah masuk ke dalam parut, itu bahayanya itu, bahayanya itu nang bahaya. Nah, amal ibadat kada diterima. Kenapa? Karena nang di dalam awak ini mendarah dagingnya. Nah, itu masalah makanan nih. Nah, kemudian apa? Menggelapkan hati. Hati ini karas. Itu. Gelap hati. Kada beliur lawan kebaikan tuh, kada beliur. Malas. Tatutup hati, kadap hati. Kenapa? Nah, mungkin ada kita itu temakan nang haram, nang kada baik tuh, hati-hati banar kita. Ulun di rumah tuh nah, ini kada baagak, kada sombong, kada boleh kita. Anak ulun itu, bebinian tuh anak ulun tuh, umur 12 tahun. Bilanya inya handak belanja saurang, handak belanja saurang nih, unjuki duit, handak belanja, dipasani, "Nak, baakad nyatakanlah." Nah, itu dilajari. Anak tuh dilajari. Memang kalau masalah hukum fikih ini, ya kah, banyak khilafiyahnya. Artinya ada aja nang membolehkan, cukup misalnya terima kasih. Nah, sah aja jua. Terima kasih. Kaya kita di Jawa tuh kan belanja kan pasti terima kasih. Kada mau tukar lah ya, kada maunya, kada kawa ditukar aja nya. Ya lah. Nah, lain apa? Lain wilayahnya kan. Anu hukum tadi itu nah. Al-adatu muhakkamatun, adat istiadat tu dijadiakan hukum, sah aja, terima kasih. Artinya apa? Ya ini tadi, kita nih menukar nih nah. Ada barangnya, ya ini tadi terima kasih. Sah aja jua. Ada jua nang antik lagi nih, babacangangan gitu, bakurihingan, baunggut gitu, iya aja jua. Artinya ridho aja tuh nah, an taradin minkum. Artinya kedua belah pihak nih apa? Saling ridho, meridhoakan. Inya ni ridho dibayar saitu, barangnya diambil, ridho aja, sah aja jua. Cuma kita ini munnya kawa lebih maambil apik hukum. Coba kita pian membuka tu nah, dibuka video Abah Guru Sekumpul tu, tu sidin tu baapik banar itu. Kaya Abah Guru Sekumpul ni baapik urangnya, urang wali. Nah, jadi baapik. Contoh apa jar sidin? Makan di warung. Mesan apa? Nasi goreng. Ya kalo lah, banyunya apa? Teh. Lalu dimakan badahulu. Nah, makan. Habis nasi gorengnya, banyunya habis jua, marega pulang, tiga kali marega. Alhamdulillah. Lalu bayar. Nah, ini hukum nang dianuakan Abah Guru Sekumpul ini sesuai fikihnya, Syafi'inya. Baapik ini. Artinya, kalaunya kaya itu, nasi goreng sudah masuk ke dalam parut, banyu teh sudah masuk ke dalam parut, hanyar bayar. Nah, paman, berapa nasi goreng? Nasi goreng misalnya 12.000. Misalnya, banyu teh berapa? Anggap 3.000, 15.000. Nah, paman, tukarlah. Nang mana nang ditukar? Nang ditukar nang mana? Lalu paman tadi nang dijual sidin nang mana pulang? Nah, jadi syarat sah jual beli itu barangnya masih ada nang diakad. Nah, ini Abah Guru Sekumpul fikihnya, Syafi'inya baapik sidin. Jadi kada kawa maakad barang kadada itu. Nah, jadi masalah ini memang kalau masalah fikih khilafiyah. Cuma masalah fikih ini masing-masing kita, Bib ai, handak baapik kadanya. Nah, itu. Kalau Abah Guru Sekumpul itu melajari, bilanya makan di warung, bayar badahulu. Di mana kah makan? Di warung nang mewah kah makan? Bayari badahulu. Datangi kasirnya, nah, anu, bayar badahulu. Nomor berapa mejanya tuh? Nomor 3. Nah, cari inya am. Nah. Ayam geprek lima, ayam penyet tujuh. Misalnya urang banyak ya kalo lah, bayari badahulu. Nah, bayari badahulu, datang makanannya, kita sudah baakad, makan ai lagi. Nah, itu baapik tuh, Abah Guru Sekumpul tuh baapik sidin. Baapik banar, baihtiyat banar, takutan sidin kalau tamakan nang haram. Nah, pernah di dalam manakib sidin, sidin manukar sayur. Nukar sayur wadah paman. Abah Guru Sekumpul nih. Nukar sayur wadah paman. Rupanya paman ini kada baakad. Kada baakad. Lalu sidin nang maakad. Ini kaya ini nih. Nah, bilanya pamannya itu kada maakad, kita nang maakadakan. Tukarlah jar kita paman seadanya nih nah, sayur. Apa-apa makan macam ya kalo. Rupanya kada mandangar jua, tukarlah jar sidin. Rupanya kada mandangar jua paman nih. Bulik sidin kada sampai ka rumah, sayur tu dibuang sidin. Ini Abah Guru Sekumpul ini. Cocok aja kalo. Nah, urang baapik, handak barasih, masuk ka dalam awak. Itu baapik sidin. Dibuang sidin sayurnya. Amun kita pang, sayang jar. Nukar sudah 15.000 dibuang lah. Nah, itu masing-masing kita ai lagi lah, masalah fikih ini masing-masing kita, ya kah, munnya handak baapik, alhamdulillah, baik. Pokoknya batatukar apa haja, ya kah, baakad badahulu. Nyaman kita, aman kita, supaya apa? Supaya barasih nang masuk ka dalam parut kita. Dan di samping menggelapakan hati nang haram tadi, itu mendinding daripada masuk ke hadrat Tuhan. Nah, jadi kalaunya orang pemakan haram, ya kah? Atau peminumnya ini haram, maka orang itu terdinding hatinya dan pikirannya daripada masuk ke hadrat Tuhan. Artinya orang ini handak mencapai derajat makrifat kepada Allah itu kada kawa. Nah, kada kawanya. Kada kawa. Kada kawa sampainya ke hadrah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena itu terdinding tadi. Jadi dinding lawan inya. Kata lainnya daripada ulama, ibadah dan ilmu serta memakan barang yang haram seperti bangunan di atas sampah, tentu tak dapat kuat dan kokoh, dan mudah saja binasanya. Nah, ini. Maka wajiblah atas tiap-tiap kita menuntut rezeki yang halal, baik yang dimakan atau yang dipakai. Nah, ya kalo, Bu lah, hati-hati kita. Batatukar baju apa macam, batukar, nukar apa aja, nukar mobil kah, nukar kendaraan kah, nukar sepeda kah, apa haja pokoknya nang dipakai, khususnya baju, salawar, tapih, kupiah, sabarataan itu wajib kita baakad, jangan kada baakad. Ada lagi satu ilmu nang diajarakan oleh Abah Guru Sekumpul ni, nang sidin baapik tuh, masalah pakaian baju. Misalnya, ujar sidin, nang kabiasaan batatukar itu kada baakad masalah baju pakaian nih. Nang urang nukar, apa ngarannya, baju tu baukur. Jadi Abah Guru Sekumpul tu malajari, ujar sidin, ini pernah jua disampaikan oleh Abah Guru Bakri, dan sidin maambil dari apa, Abah Guru Sekumpul jua. Jadi munnya kita handak baukur baju, saestel misalnya kita saparanakan baampat. Jadi itu nang bagusnya ke tukang jahit itu, ya kah? Kita masuk, pilih kainnya, warnanya apa, musitipakan, kita baakad dahulu nukar kainnya. Nah, ulun tukarlah kain ini 3 meter. Misalnya kali ampat berarti 12 meter. Nah, 12 meter itu berapa semeternya? Kita akad dulu. Nah, tukarlah seadanya kain baju ini, kain ini nah, 12 meter, sekian haraganya. Ujar nang menjual, ulun jual kain 12 meter, haraga sekian. Nah, kaitu. Itu halal sudah kainnya. Hanyar kita baukur. Nah, ini daripada apiknya tu nah, apiknya urang bahari itu baapiknya. Jadi kainnya nukar dulu, hanyar baukur, ya kan? Nah, hanyar baukur. Imbah tuntung baukur, ya kah? Lalu baapa ngarannya? Bayar apa namanya, jasa maulahnya aja lagi. Nah, berapa sabuting misalnya 50.000, berarti ampat berapa? 200.000. Nah, itu. Nah, itu nang baapiknya tu nah. 50.000 misalnya kan sabuting, berarti baampat 200.000. Jadi bayar kain sudah, ya kalo, nah bayar upahnya pulang. Nah, itu urang-urang bahari apik masalah hukum. Bon? Online. Online dibolehkan. Kalau ulun online itu biasanya kita mesan, kita mesan lah, mesan, misalnya mesan apa, misalnya obat, misalnya kan, atau apa misalnya, kita mesan sekian haraganya, kita bayarkan lawan siapa? Lawan ongkir. Biasanya ongkir lo mantar. Bon? Akadnya ulun biasanya lawan yang ngantar. Yang ngantar itu nah. Siapa misalnya yang J&T biasanya kan? J&T di situ ulun baakad. Situ aja ulun baakad. Nah, jar ulun, ulun tukar lah. Itu berapa ongkir anunya lawan ongkir-ongkirnya biasanya kan diliatinya dia itu 200.000 pak aja. Nah, itu tukarlah barang ini 200.000. Sudah ya. Karena kita kada kawa baakad lawan bank tu, ya apa ya Allah, online tu bayarnya menang betransfer. Kalaunya apa? Bayar di tempat tu apa ngarannya? COD, bah. Nah, ulun kalaunya COD itu ulun bayarnya lawan nang maantar tu aja, J&T-nya tu aja ulun baakad. Karena nang maangsol inya jua. Ya kan sudah baanuan jua. Apa ngarannya, sudah apa ngarannya, bakaitan kaitu ya kalo. Karena kada mungkin kita baakad lewat nang kita masan tu, kada diheraninya itu. Kada diheraninya itu. Biar hibak WA kita ya kalo, kada dibalasinya itu. Palingan disuruhnya basabar banar ai mahadangi barang datang. Ulun biasanya itu aja belinya COD itu bayar, kita bayar kan, bayar di tempat. Nah, berapa? 200 misalkan. Nah, tukar Mas lah, 200.000. Nah, jual aja. Nah, ya sudah. Jadi ada lagi nang antik, nang antik nih. Bilanya dibuat dalam situ duit koin kah, tebuka lemarinya, banyunya keluar. Nah, kaya apa lagi itu? Akadnya misalnya kan 5.000, kan haraga itu sudah ada. Nah, jadi hukum fikih, makanya tadi ulun lah, hukum fikih ini khilafiyah itu banyak. Imam mazhab itu ampat. Jadi ada nang membolehakan itu, kenapa? Haraganya itu pang sudah tahu sudah. Berapa harganya? Misalnya 5.000 teh botol misalnya kan. 5.000 kita masukakan koinnya atau anunya itu kan keluarnya. Nah, itu pang akadnya sudah. Jakanya bilanya kada saitu koinnya, inya kada mau masuk jua, antah apa nang dimasukakan kada mau keluar jua inya. Berarti itu akadnya jua, Bib ai. Itu di antara apa nang ada nang membolehkan baakad itu, baakad tu bedudi boleh jar. Kenapa? Karena daftar harga tu sudah ada. Kaya itu. Cuma itu kada baapik tadi. Nah, itu pang. Nya fikih ni luas kalo, Bib lah. Jadi jangan jua menyalahakan nyawa kada baakad, nyawa haram nyawa jar. Nya kalo dipilas surang telinga ikam. Jangan jua, ini masalah fikih ni kalau handak baapik serongan aja. Itu ja. Misalnya kawan, ada misalnya makan di warung, makan misalnya belima, makan aja berataan dulu. Kena hanyar ada nang apa ngarannya, bosnya kah, donaturnya kah, nang mbah tuntung makanan nih, lalunya ka kasir membayari. Bayakin aja, anggap halal aja gin, sudah kaya itu aja sudah. Kada mungkin jua gin mamuntahakannya kalo. Baapik kaya, munnya handak baapik serongan. Munnya urang banyak itu bayakin ai, Bib lah. Bayakin ai halal gitu nah, sudah. Karena kebanyakan kita makan pasti kaya itu, Pak Haji. Makan dulu sakanyang-kanyangnya, hanyar bayar. Cuma ulun madahi itu banar ai, kalau Abah Guru Sekumpul itu kada baapik ngarannya. Sakurang-kurangnya napa yo? Subhat. Nah, itu. Jadi ada jua nang membolehakan kaitu. Makanya di warung-warung tu kan ada daftar harga. Nah, teh misalnya kan sekian. Nasi goreng, mie goreng, mie kuah. Nah, macam-macam. Sudah ada harga. Itu nang diambilnya, haraganya tahu aja sudah jar. Cuma nang mun handak baapik, ya kah, handak baapik nang bagusnya nih, bayari ja. Kada uyuh jua ya kalo. Nah, kada uyuh jua. Mahadang-hadang nasi ya kalo, sudah ada di meja, jangan makan dulu. Ya, masing-masing ai kita ya kalo, ada beisi apa ngarannya, ada badadangar, ada paguruan memadahi kaitu, ya bagamatan ai kita. Bagamatan kalau handak baapik, nah itu. Usaha yang halal. Nah, ini bausaha. Jadi bagawi ini mesti halal jua. Karena hadis Nabi, "Talabul halal wajibun ala kulli muslimin." Nah, talabul halal, ya kah, menuntut, mencari harta nang halal, wajibun, hukumnya wajib, ala muslimin, seluruh orang nang muslim, wajib hukumnya. Nah, usaha yang halal seperti berdagang. Nah, itu bagus berdagang. Kenapa? Jar Nabi, khairul kasbi at-tujjar. Sebaik-baik usaha tu jar Nabi berdagang. Cuma at-tujjar humul fujjar. Urang berdagang ini sangat dekat dengan kemunafikan. Jadi hati-hati jua berdagang nih. Jadi sebaik-baik urang bausaha jar Nabi badagang. Tapi urang badagang ni jar Nabi perlu hati-hati, rentan banar. Inya itu dekat dengan sifat kemunafikan, badusta. Nah, itu pulang bahati-hati, jangan badusta. Ini limau ni manis kah, masam kah? Jangan dipadahi manis. Munnya manis masam, manis masam. Nah, kaitu. Saya nang bajual manis lah. Babujur jua. Nang bajualan ja buai manis. Rupanya sambil maitihi aja rupanya. Hak mata ujar. Bujur jua. Apa jar? Apa Haji, barang bagus kah? Baik. La ilaha illallah. Nah, jadi bedagang ni hati-hati. Nah, jadi jar Nabi sebaik-baik usaha bedagang karena Nabi bedagang. Sayyidah Khadijah pedagang. Lalu Rasulullah mendagangkan harta Sayyidah Khadijah. Kaya apa dagang Nabi? Dagang Nabi itu kada melebihi 10%. Sayyidah Khadijah itu, jar Sayyidah Khadijah, "Nah Muhammad, ini modalnya 10, jual kena 11." Nah, berarti kan dia kayu ibarat 1000 tu kan 1000 aja. Lalu ini jar Khadijah, Sayyidah Khadijah, "Ya Muhammad, ya kah? Ini 15 dirham, kena jual 16." Kemana Rasulullah handak membawa dagangan Khadijah ini, kemana? Ke negeri Syam. Nah, itu. Sakalinya ada dalam cerita itu, ya kah, ada nang handak manukari barang Rasulullah ini, yang 10 itu handak ditukarinya 15 dirham. Jar Rasulullah, ini harganya 11. Ini harganya 11. Kada kujual, jar Nabi, 15 atau 16 kada kujual. Nah, berarti dagang Nabi napa? Jujur Nabi. Nah, artinya sesuai nang diamanahakan Khadijah, ini barangnya 10, jual 11. Ini barangnya. Nang 15, 16, ini barangnya. Nah, kada mau Rasulullah itu barang nang murahnya ditukari larang, Rasulullah kada mau. Amun kita, ya, malar ai. Hah? Malar ai aja. Ujungan. Nah, itu. Nah, ada kita nih antik lagi. Berapa nih jar baju nih? Baju dastar nih berapa? Jar urang 80. Kawa lah kurang? Kawa ai sedikit. Lapan berapa tadi? 80 ya kah? 75 lah jar urang. Modalnya nih, modalnya ada nih, modalnya anggap 50 misalnya. Jualnya 80. Tawar urang 75. Anu jar, kada sampai modalnya lagi jar. Nah, bapadah jangan kada sampai modal tu jangan, beranai aja, itu rahasia perusahaan itu. Jangan bapadah kada sampai modal. Modalnya berapa? 50.000 modalnya, umpama. Kada sampai modal lagi jar, padahal lewat sudah. 75 itu berarti berapa? 50, 25.000 sudah. Nah, jadi hati-hati banar, cucuk aja hadis Nabi napa? At-tujjar humul fujjar. Pedagang itu sangat dekat dengan kemunafikan. Jadi hati-hati banar kita itu. Boleh lah anu bujung, boleh. Ya beranai aja pang. Banyak urang manawar misalnya, berapa jar urang? Anu, walau urang kawa aja kurang, Cil ai, berapa? Ulun kurangi 10.000 misalnya. Nah, 10.000 kan misalnya modalnya berapa? 50, nawarakan 80, 70.000. Nah, 20.000 sudah lumayan aja itu. Nah, jangan bapadah napa kada sampai modalnya. Modalnya 50. Berarti apa ngarannya? Mangaramput itu. Nah, jadi handak bahujung itu salah ngarannya. Handak bahujung itu salah. Ada dusta di situ. Nah, kemudian apa lagi? Bertani. Nah, urang bahuma, ya kah, urang bertani. Urang bahuma, urang bahuma ni nah. Urang bahuma ini mulai apa ngarannya tuh? Manaradak, manugal, mamalai sambatannya ya lah. Sambatan urang tuh. Urang bahuma ini rentan jua sebenarnya. Kalaunya urang baapik, nah, mulai apa ngarannya, manugal, manaradak. Munnya urang baapik, nang bagusnya itu di tanah saurang. Coba kita meliati pian lah, urang bahuma tu nah, urang manugal, manaradak tu di tanah siapa kira-kira? Nah, itu tanpa disadari itu di galangan urang pina bagus ya kalau dilingai, nah, dilubangi, nah, lubangi banar. Bapadah kada, nah, jaka bapadah, Mang, oh, Mang Daud, anu nih, ulun handak manugal tanah pian nih, ulun anu lah, ulun minta, ulun pakai, ulun lubangi nah, gasan manaradak, gasan manugal. Ai ja ampunnya, ada apa, lingai ha situ, nyaman lingai tanahku. Itu halal kaitu. Amunnya, nah ini pang, munnya kada baapik tadi, pokoknya saraba sangkut tu pang, malubangi banih itu kan tumbuh di tanah, tanahnya tu kita bawa. Nah, itu sangkutnya itu. Mendangar urang bahuma ni bisa menceleng mata kayaknya. Ulun meliati lah, urang di kampung tu napa haji, bahuma, betani itu kebanyakan tu manugal tu bebarang aja, kada tahu tanah urang. Bujur ai kita manabas tu bujur ai, tapi tanah urang. Nah, urang bahuma baapik jua ya kalo lah. Tanah urang ni nah, kecuali ha misalnya cabut ya kalo, basuh lawan banyu, nah itu kada mau tumbuh pulang inya. Nah, jadi amunnya handak baapik supaya halal kaitu tu lah, siapa ampunnya tanah itu nah, misalnya mun urang-urang kampung situ jua misalnya bapadah ai. Nah, ulun umpat manugal. Tapi itu pang ngaran urang begawi ni wahini handak nah cepat-cepat aja, kada penting jua penanya tu nah, bapadah tu kada penting penanya. Padahal baapiknya tu bapadah, ya Allah. Kemudian berternak. Nah, urang bainguan. Bainguan ayam, inguan kambing, sapi, ya kalo lah. Itu bisa lah temakan nang haram jua bagi nang ampunnya ternak, bisa jadi. Kanapa? Kambing, sapi itu makanannya rumput. Kalau misalnya sapi, kambing ini masuk wilayah orang, kebun orang, nang itu kabun itu apa ngarannya, dipelihara orang, dijaga orang, sehingga rusak tatanaman orang di situ, itu haram jua jadinya. Sapi, mun sapinya tu kada tahu pang inya. Mun sapi tu kada tahu urusannya, meh. Tahu urusannya. Nah, ampunnya ini, nang ampun sapinya ini, ya kalo, diarahakan nah ke mana? Bagaduhan apa lagi misalnya? Itik. Nah, itik ya kalo, itik tuh di kampung-kampung itik ya kalo belapas. Maurai banih urang, dihantaminya banih urang. Nah, banih urang dihantaminya habis, dimakaninya. Itik kita tuh ganal, baganal, baganal ya kalo lah. Nah, kita jual, duitnya tuh halal lah ya. Nah, ya kalo, pokoknya pian amun baapik nih ditelusuri, ditelusuri gitu, ngalih banar kita nih maanu nang halal tuh ngalih banar pinanya. Makanya jar urang lah, jar arwah Abah Guru Bakri jua, bilanya handak bagaduhan apa macam, bakurung, dikurung. Gaduhan ayam, apa macam. Nah, kemudian urang bagaduhan-bagaduhan, bainguan-bainguan, hati-hati kalau pina mengganggu orang. Amunnya jauh, ya ibarat pada nang kerumunan manusia, rumah itu lebih aman, lebih nyaman. Amunnya bahigaan rumah pian, kurungannya panjang, ganal pulang ayam di situ. La ilaha illallah. Saya kira anu Habib Alwi bisa kada kawa guring. Ayam, jadi hati-hati jua bagaduhan ya kalo. Nah, diperhitungkan jua mengganggu orang kah, baunya kada kah. Masalahnya nah, baunya itu mengganggu orang. Hati-hati ya kalo. Apalagi balapas ayam tuh, wah jangan banar itu di komplek ini, jangan banar balapas ayam, beratus ayam, beratus ikung balapas ayam, bah. Kenanya ayam nih di mananya naik pasti beheranya, ret behera. Ayam siapa ini ja bungulnya jangan ya kalo. Ya. Nang manarima tahi kotorannya ini nah, banyak nang kada tahan ya kalo. Nang kada kawa baranai, maprek bahera, dadua tungkah ya kalo, makan nang pina coklat-coklat nintu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini nah, nang manarima kotorannya, tahinya ini nah, di pelataran orang, amunnya ridho kada apa-apa. Hari-hari nah naik pulangnya situ, behera. Amunnya sabar kada apa-apa ya lah. Nah, bauntung batuah ayam nih, bisa banar maulahkan pahala. Nah, kaya itu bagus. Bagus kaitu. Munnya nang murid kaya bungul banar ayam nih jar. Nah. Ayam sumpahinya jua. Kada, jangan pula. Jangan disumpahi ayam tu. Ayam tu kada bakal dah. Ai Nabi tu madahi kaitu kalo, jar Nabi, "La tal'un musliman wala dabbatan fatarji'il la'nah alaika." Jar Nabi, jangan engkau melaknat, menyumpahi orang muslim dan binatang, fatarji'il la'nah alaika, maka laknat itu akan kembali kepadamu. Artinya apa? Bilanya kita menyambat orang bungul, kita nang bungul. Nah, itu. Kalau kita menyumpahi binatang, bungul ayam nih, bungul kucing nih, kita tuh nang bungul. Nah, itu. Jadi hati-hati menyumpah itu. Tasumpahi diri kita sen. Nah, itu. Ayam sudah kada baakalnya. Kita nang baakal nih ya Allah, nyambatinya bungul. Parah lagi itu. Nah, berternak, cuma hati-hati jua ya kalo lah. Beternak ayam, ayam apa? Ayam jagau misalnya. Ayam jagau apa nang ganal tu, ayam apa? Ayam Bangkok, ya kalo, ganalakan jual, ya kalo, 2 juta, 1 juta, gasan apa? Besaung, haram itu. Urang besaung hayam, beduit itu, itu judi hukumnya, ya lo. Urang begaduhan hayam tu nah, urang begaduhan hayam, ya kalo, begaduhan hayam, ayam tu hukumnya apa? Halal. Cuma niatnya, niatnya ini apa? Gasan menjuali urang. Nang urang ini, ya kalo, mencari bibitnya supaya nang harat besaung. Jadi hayam tu disaungakan. Berarti asal muasal akarnya tu siapa? Kita berarti. Nah, jadi hati-hati banar begaduhan ayam ini jua. Jangan handak beniat menjual itu. Besaung, besaung itu betaruhannya. Rami jua itu tuh besaung ayam itu. Bepasang nah. 1 juta, setengah juta, ya kalo. Bulik begaru kepala. Ayamnya lucut jua. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mudahan selamat, ya kalo lah. Kasian ayam tu. Padahal nang paling nyaman ayam itu lah, mun ganal-ganal tu sembelih. Nah, bawa saruan diundang urang makanan kaitu. Nah, itu nang bagus. Kada diadu ayam. Maka himung pulang. Menang ayam itu nah, taruhannya misalnya 3 juta, menang, alhamdulillah jar. Himung banar datang nah, ayam bakapit di katiak ya kalo nah, himung banar datang ke rumah. Napa abahnya pina himung jar. Alhamdulillah umanya ai hari ini jar, tiga ronde menang. Jadi jar nang bini, alhamdulillah abahnya ai jar. Alhamdulillah apa? Aturannya buai pian tu sanget. Tabawa makanan nang haram, duit nang haram ke rumah tu aturannya pian harus cemburu itu. Sanget pian. Jangan abahnya ai, ulun kada handak ulun biar pian ampat ronde, lima ronde, ulun kada, pian jangan mambari ulun duit besaung ayam tu, jangan. Ulun kada handak, ulun biar belapar abahnya ai. Nah, ini bisa menangis lakinya nih di dapuran gini. Menangis kenapa gerang? Tadinya menangis nang itu pang, kada ku besaung lagi. Itu lain nangisnya itu. Masih banyak lagi nang kaya itu kita melihat tuh nah, besaung ayam bayar, saung ayam bayar. Hati-hati kena nang menyaung nih nah. Misalnya lah nang menyaung nih, ulun misalnya kan. Nah, lawan pian bedua nah menyaung. Kena di akhiratnya beganti kena. Kita nang disaung ayam pulang. Bujurnya di akhirat tuh kaya itu, kisahnya kaya itu. Jangan pina himung menyaung-nyaung tuh ya Allah. Nah. Nah, kemudian nang halal itu apa? Mengambil upah. Ya kan? Nah, mengambil upah. Ya, kalau ambil upah ini banyak. Misalnya menabas apa, misalnya rumput kah, misalnya ya Allah. Halal. Kemudian apa lagi, misalnya mengambil upah betukangan kah? Ya Allah. Nah, itu. Pokoknya mengambil upah lah. Itu halal. Nah. Cuma mengambil upah ini hati-hati jua pulang. Nah, ya Allah. Menggawi rumah urang. Gawi rumah urang nih, ambil upah lo. Barangnya ampun urang nukar, keramiknya ampun urang, pakunya ampun urang, semennya ampun urang, kayu-kayunya ampun urang. Paku tu banyak labihan, bawanya bulik. Itu haram jua. Keramiknya labihan kada bapadah bawa bulik, haram jua. Kayunya labihan bawa bulik kada bapadah, haram jua. Hatapnya labihan kada bapadah, haram jua. Nah itu. Jangan labihan-labihan tu nang kaya ampun saurang. Alhamdulillah jar, malar kada nukar paku jar. La ilaha illallah. Ampun urang suanang ai. La ilaha illallah. Nah, kalau bagawi ni itu pang, nah, bagawi lalu kada baapik, lalu tamakan nang haram, kayapa handak babarkah? Ya, nang bausaha bagawi itu, oh, kaitu, kaitu aja. Makanya jar urang, ada jua urang, Bib ai, basuara, bilanya urang tu gawian batukang ja, kada mau sugih jar. Rupanya kaitu gawiannya tu. Amunnya urang, ada ulun mandangar kaitu, urang gawian tukang ni jar, kada mau sugih hidupnya jar, malahannya malarat jar kena. Eh, bujur kira-kira, mun tukangnya kalakuan nang kaitu. Ada pina anu dibawa sidin hibak di belakang sepeda. Lapak tu labihan ampun, lapak yo ngarannya. Wan ancak lah nang ini apa, tungkat, tungkat labihan malam diangkutnya labihan. Diulahakannya ka rumahnya. Nah, diulahakan rumah. Ya kalo kawa maulah rumah, sebuah rumah, tungkat urang labihan. Kaitu nah baibadat, saumuran baibadat itu ditarima Tuhan lah ibadahnya tu. Kada ditarima Tuhan. Nah, keras aja kita tuh. Ai bujur ya kalo, bujur itu. Ai ja, ai ja, bolehnya nang tungkatnya atau nah keramiknya ampun urang diangkut ya kalo, habis lo. Nah, banyak ulun baisi kawan tuh ada ya bangun rumah, aro tungkatnya diangkut urang malam. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Gasan apanya itu dijual? Dijual makan duitnya haram, ditajakakan ka rumah ibadatnya biar sampai nang tabungkuk-bungkuk ya kalo, sampai mati baibadah di rumah itu kada diterima jua. Kanapa? Karena nang ditempati itu kada suci. Pon? Talanjur. Talanjur. Ah. Jangan macam-macam, Aldi. Kada talanjur baik kah? Kada kah? Ya Allah. Amunnya modalnya baik aja, asal muasalnya baik aja, ya Allah kada apa-apa. Ini kan kisahnya ini kan tungkatnya maambil ampun urang. Ya kalo, ditajakakan nah, pakunya mintu jua, mulai paku nang sain, 2 in, 3 in, sampai 10 in, kada menukarnya paku. Hatapnya mintu jua. Itu hati-hati itu. Iya, nang keramik bebalang-balang dalam rumah tuh. Tapi ini ulun kada menyinggung lah. Amunnya nang halal, amunnya pian nukar dasar bebelang-belang jua kada apa-apa. Kada apa-apa itu. Tasarah pian ai, nya rumah pian jua. Tasarah pian ai. Handak bebalang-balang berapa macam kah keramiknya, tasarah aja. Yang penting halal ya kalo. Cuma aneh ai gitu. Bebalang-balang gitu. Munnya halal aja kada apa-apa. Kalu ai misalnya nih lah, misalnya sudah belantai, misalkan belapik misalnya, kada beisi keramik. Lalu pian misalnya ke mana nih, ke toko-toko misalnya kan, anu, Pak Haji, nih keramik nang pina anu nih, anu ulun kah nukarinya atau pian bariakan, bagus lagi Pak Haji, kada apa. Nah, sebuting toko aja misalnya lima buting keramik nah. Jar urang belain-lain aja, Pak, kada apa ja, ulun asa bakaramik aja rumah, kada apa-apa nggak itu, sehalal aja. Amun nang ampun urang diambili lain-lain warnanya, itu kan boleh. Nah, hati-hati jua maambil upah nih ya kalo. Pokoknya kalau yang masalah ini baapi-apik aja lah. Usaha yang diharuskan dalam ilmu fikih diterangkan pada bab muamalah. Lihatlah risalah Mabadi Ilmu Fikih. Nah, dalam fikih. Jadi masalah bagawi, bausaha, badagang, maambil upah, sewa, apa macam tu ya kalo, sanda apa macam. Nah, sanda tu hati-hati jua. Nah, itu penting. Ulun batakun lawan pian nah. Urang manyandaakan tu wayahini nang mamakai tu siapa? Nang manyandai kah? Nang manyandaakan kah? Hah? Nang manyandai? Nah, bilanya salah akadnya bahaya tu, kada boleh. Urang basanda-sanda tu baakad jua. Hati-hati. Jadi sanda itu dalam fikih itu sebenarnya ada di situ ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Artinya apa? Bertolong-tolonganlah kalian atas ketakwaan, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Supaya jangan tagawi nang haram, nang kada baik. Lalu batolong-tolongan. Ulun misalnya datang wadah Habib, "Bib, ulun anu, Bib ai, perlu duit." "Berapa?" "5 juta." "Ini kendaraan ulun, Bib ai, nah, Nmax nih. Nmax ulun tu nah. Ulun, Bib ai, kada baduit nah, ini ulun sandaakan lawan pian 5 juta nih." Jadi secara hukumnya dulu nih, nang kada boleh Habib nih maambil kendaraan ulun, bawa kemari kendaraannya. Bawa kemari kendaraannya. Nah, ini duitnya 5 juta. Jadi Habib ini ke sana kemari itu haram aja tuh. Pun kendaraannya dipakai. Aturannya urang manyandaakan itu, barang tu tetap lawan nang manyandaakan itu. Amun nang kaya itu, guru ai, rugi ai kita. Nah, ya kalo. Nah, lalu jalannya nang kaya apa supaya halal? Supaya halal. Boleh kita apa, mendiami rumahnya misalnya. Nah, ulun, Bib ai, menyandaakan rumah ulun tu nah, berapa? 5 juta. Nggih, baakad ai kan, nah, 5 juta. Jadi jar Habib, rumah tu pian diami ja, guru ai, pian diami ja. Amun ulun ambil rumah tu atau ulun sewaakan, di mana pian badiam? Barang ai ulun manyewa kah? Ini menyiksa ngarannya nih. Nah, jadi perlu kita ketahui asal dasar hukum basanda-sanda itu adalah tolong menolong sebenarnya. Nah, ada jua urang batakun, kalau manyandakan rumah, bolehlah disewakan, guru? Iya kalo? Hah? Kalau nya disewakan berarti maambil manfaat, riba jadinya. Maka banyak kaya itu tuh. Malar ai jar. Sebulan berapa? Anggap 500. Jadi selama inya ni kada kawa bayar 5 juta ni, Bib ai, inya malar mamungut itu. 500 sebulan misalnya, kali 10 bulan, 5 juta. Halal lah duitnya tuh? Kada halal, haram itu. Nah, lalu nang kaya apa mansiasati supaya kita nang apa, manyandai supaya nyaman lalu baakuran. Akadnya apa? Akadnya jual sanda. Nah, supaya halal. Jual sanda. Nah, jadi ya kita, nah, paman, ini nah, ulun, rumah ulun ini Ini kita nang manyandai, nang manyandai ini nang bisa-bisa maakatnya. Kalu ai inya pasti sudah kita tu merasa karugiannya kada. Maulah kita maunjuk duit ja, Bu, 5 juta, 10 juta tanpa ada hasilnya. Nah, jadi diakat aja, Bu ai. Diakat aja. Kalau misalnya urang tu misalnya maanuakan rumah puang misalnya kan, atau kendaraan, tapi kendaraan ini urangnya banyak, mangaras jua ulun tinggal aja kendaraannya, akadnya jual sanda. Jual sanda aja tuh kita. Jadi kita boleh memakai. Nah, jadi kayak ini akadnya. Jar manyandakan, nah ini nah kendaraan atau misalnya rumah, ulun jual sanda lawan pian 5 juta rupiah. Jadi ujar pian, aku tukar sanda 5 juta rupiah. Itu boleh. Pun? Jaminan. Jaminan lah. Bisanya di pegadaian biasanya kan. Ya, maksudnya kalau kita akad dengan menjual rumah, gade, atau apa ya, jual cerai sanda tadi, kan orang sertifikatnya saya tinggal tuh ke yang menyandai tadi, apa. Nah, bagaimana itu? Itu kada apa-apa. Nggak apa-apa. Kada apa-apa. Suratnya kita ambil kada apa-apa. Kada apa-apa. Aman tuh. Suratnya kita ambil, umpama sepeda motor misalnya BPKB-nya, mobil BPKB-nya kita ambil sebagai jaminan, kada apa-apa. Cuma akadnya ingatakan pian kalau pian handak manyandaakan rumah misalnya kan, rumah pian misalnya banyak baisi ya kalau, lalu pian sanda-sanda-sandaakan misalnya. Oh, kada apa. Jaminan ambil BPKB misalnya kan, itu sertifikat itu jelas sudah. Mun kadang kayak itu kena sakit kepala. Jaminan kada apa. Nah, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, minta halal, minta ridho dunia akhirat pian barataan. Ini nang bisa kita baca. Mudah-mudahan ada marangkat barakatnya, ada manfaatnya bagi kita. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah, dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat barataan. Mudahan kita hidup beriman, mati beriman yang sempurna. Mudahan kita dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Kemudian bab berikutnya akhlak, yaitu memelihara faraj, yaitu kemaluan. Ila hadratin Nabi wa alin Nabi, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiyatan fil jasad wa rahmatan fid rizq. اللهم أرنا علينا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا من السعادة واجعلنا من الزيادة بجاه سيدنا محمد. Amin ya Allah, amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا لنا ما مضى واسع الكرم. اللهم آمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين.